Gasa, itibiyag. Naimbag nga orasyon amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo itaalawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasa, itibiyag. Panga si Melchor, saan ka kumamatakas na? Awan lalaki, patyan na kuma. Manipod ita. Saan amabalin arumwar ka no saan nakakakuyog? Anya? Nalawag timbag ken ka Marta. Awan ti rumwar no di nakakuyog. Kat kasano ang makapagtrabaho ak no masapul akakuyog ka kanayon? Duatan ama pa ni Palengke. Anya? Oh, abay, di mo kayat? Sige, no iso ti kayat mo, iso ti matungpal. Kantap no mapanagnakam nga awan dakas nga aramide. Tatang, sapay ko ma, ta saan kayo ang mapukpukawan itinamnama? Napananggad ija adayo ti kabsat ko. Tapno makaornong. Kat mailaban tayo matan ti karbangan nyo. Anak ko. Amok asaan analaka ti amin, tatang. Naman adda ti panagtalag tayo ti Diyos. Malasatan tayo ti amin. Wan anak, kat agyaman ako unay. Ipatpatagda ka unay-unay, tatang. Isong aramidan tayo ti amin, tapno mawaya-wayaan ka. Kat di kay madanagan. Uray narigat ti adda pa nagbiag tayo. Uray agkurang ti magastos. Agadalak ana imbag. Tapno addamat ka na kami ti makalpas. Kat apaman ang makalpasak, isagot ko kada kayo ti diplomak. Agyaman na anak ko. Talaga ananakam kayo. Tatang. Kumusta matintiin nayo? Diyan ka mo. Saan mo tananap na pan ijibalay? Nasaya at siguro ti kasasaad na. Isuad din na kamin pagan ano. Mawatak ti inayo. No apay naramid na ti kasjay. Talaga kiti ama naging bubukod ni nanang, tatang. No napatag tayo kan kwa na. Saan ko mga umdas dagiti pasamak. Tapno panawan na tayo. Kan rugitan na ti ulo yo, tatang. Ha? Da kayo, nanang? Uwan, Jenny. Katsapay kumatapastar ka na. Ala, sumrak kayo, nanang. Agyaman ak, Jenny. Adda ka dit ibagayo? Mayak, anak ko. Tapno umay agkid ako iti pamakawan. Ha? Wala na. Katsapay kumatamapakawan na. No maipapan iti pambakawan. Saan anarigat nga ipaayday ta, nanang? Ngam no ibagayo nga agsubli kayo kada kami. Ladingitak. Ngam jak masungbatan day ta. Ina kayo lata. Ngam saan amapunas ti sakit amarikriknakkan ka. Ti panang lipot mo kinitatang. Kan ti panang baybay ayo kada kami. Ni manong tinangbaklay ti responsibilidad yu kuma. Kat day ta tinagsakit unay, nanang. Ala, anak ko. Umanaw ako. Kat agyaman ako unay iti oras mo. Arabiin, nanang. Mangan kayo pa'y. Kat oray dito'y kayon amaturog. Masaba kayon tulaangan inton bigat. Saanan? Agawidak ijay dakus ni. Sana bali. Ado pa'y ti tricycle ang paglugan. Lola, aggraduara kon iti kolehyo. Ngam kas iti sigod, da kayo man ti mangimarcha kanyak.
Ay, Jenny, apok. Nagkid daw iti pamakawan ni nanang. Napakawan ko mat. Ngam apay asaan adim maray. Kat amo namat nga itangal daw ti panaggraduar ko. Talaga kiti asa anak anapatagkan kwa na. Ay, sana bale, tadak mat akaduham, apok. Wan lola, kat pagyamanak unay dayta. Sapay ko ma. Tama ka amiris mat ni nanang. Uray saan kami pa'y anak kasagana, amang awat manen kan kwa na. Umay na kumamot sa rungkaran dagiti kakabsat ko. Ay, bay amon, apok. Saan pa'y siguraw anak ka amiris ti inayaw. Hello, Ading. Kumusta kayo, Titan? Aywan, kablawon kayo ti panagturpos mo, Ading ko. Agyaman ak unay, manong. Katbunga ti panagsakripisyong amin daytoy. Panagsakripisyo, ken panagananos mo, Ading ko. Wan, manong. Ay, talaga na imbag ti Diyos. Tauray kaso ti kasasaad tayo. Nakapagturpos aklata. Kat barong makapagturpos matag iti kakabsat ta. Wan, Ading. Talagang adasi ti Diyos. Ket, anya ti plano mita? Mapanak ijaayan ni tatang. Mapan ko ipakita ti diploma. Wan, Ading ko. Patya ka maragsakan dayjay. Wan, manong. Agbakasyonak mo tita pagilyan tayo. Inton sumaro na bulan, Ading. Nakagraduar kagaya man, anak ko. Wan, tatang. Katkas itinakunak idi kada kayo, isagot ko kada kayo ti diploma. Agyaman ak unay, anak. Agyaman akmat. Kaputad da kayo nga inspirasyon ko. Nakapagturpusak. Iso nga agsapulak matan iti panggadak. Manggad ka, Dagos? Wan, tatang. Tapno saan asayang ti panawan. Uray ti pribado pay lang a kumpanya. No sa anak ang makastrak iti government agencies. Mala, adakan ka dita. Ikararag ko at arabayan na ka tinamarso iti panagbirok mo iti trabaho. Kaya't ipaay na ti talaga aparakan ka. Agyaman ak unay, tatang. Aywan gayam. Sumangpat ni manong inton sumaro no abulan. Kat asikaswan na batan di para kada kayo. Ay la, maragsakan ak unay a makakita kan ka, Barok. Kastag mat, Lola. Ay na, kailiw kayo una yan. Ngam, naragragsak ko ma. No kumpleto kayo masang putak, Lola. Adan to, Barok. Dumtang to dayta. Well, Lola, nakagraduari ni Jenny. Adamot basit nag-improvean ti balay tayo. Makunak anagasat kami lata. Ket adayo tinaturong ti biag mi, uray kas kasano, Lola. Ay, husto ka, Apok. Iswa ka na ayon ko nga iba ka. Asaan kayo, asumukso ko. Well, Lola, ket agyaman ako na kada kayo, ha? Ala, enjoy am ti panagbakasyon mo. Una yung tigayem ko. Kasto nga oras timbagak. Apa nagsabat mi. Maging gayta. Awan pa ila. Sakit awan ti makitak ngam amok dito'y ang mabalin ko kumakasarsarita. Unay lakit. Ha? Ti babae anak katugaw iti batog ko alamisaan. Kasla pamilyar ka niya kita. Nakakita nga takin ko ano. Aywan. O sa anak ang nagriro. Iso ni Cherry. Asit kakman. Barang iso. Miss, mabalin ka dito makiabay ka. Awan pa yung amin di kadwa. Mabalin man, sir.
Sika? Sika ka di dayta, Cherry? Wan manong, siyak na ron. Mailasin ka pailaan. Sika din nakasaritak idi pagururayan iti tricycle. Saan ka din? Wala din ko. Ay na. Malagip nak palagayam ha. Wan manong, kat, kumusta ka itan? Kasi ta po. Nasaya at mat. At nagbaliwan ti panagbiag. Uray kas kasano ating. Maragsa ka nakamakangag iti dayta manong. Wala natin ko. Kahit takalunay ti panagyaman ko keng ka. Kaputano din nak binagbagaan iti. Ang magano tiyak nakapanunot. Ang makigasang-gasat iti sa bali a pagilyan. No kasta, nag-abroad ka? Wala natin. Apaman nakapagsarita tayo iti. Nagpampanunutak. Kat pinadas ko. Kat si ti Diyos. Masaya at mo tinasangpot aki dyan. Iso adakkel ti utang ko na yung bag-anakim gan ka. Awan anyaman na. Maragsa ka na. Kaputa dakil gayam tinaitulong ko. Idi kun-kundit apang magbagak idikan ka. Sana kun-kundit. Kaputa dakkel tinaitulong na kanya kading. Katsiga, kumusta ka matan? Nailagpas mo ka din ti panaghadal mo? Wan manong, nailagpas kon. Ket may saak a nurse itan iti may sa pribadong ospital. Agsinatan Melchor, gaputa dinak ammo a respetuan. Anya? Insukat ko ti pamilya kan ka. Gaputa pinamatinak nga ay-ayatan nak. Aginggat inggana. Magpatingga kamot lagayam iti sao. Iso ana say-saya at no agsinatan. Iso ti kaya mo di iso niya. Ngam sa anak a pumanaw. Aging gaadyak maala ti karbunag. Isoblim amin a kwarta nga igamo. Awanan! Naibusan! Di mo ibagang awanan. Oh. Kaputa amok nga indulin mo iti bangko. Kad si kalaang tinainagan. Iso nga itamot laang. Ing kairwar ti kwartak! Ay, jakamaw, no anya ti ibagaken ka, Marta. Jakamaw. Nanang, Dadakelaw, dagiti anak mau. Sa kagsublay. Ay, jakamaw, no awatan da kapay. pangaasiyo ko mananang. Tulungan da. Jak maikarey. Aba tulungan ka, anak ko. Nga may pakitam ko mga umuna. Di pa nagbalbaliw mo. Parang makita da dayta. At maawat da ka. Wananang, katsapay ko ma, tamaawat dakmay. Marta. Wandani, inturturod ko ti imay. Gaputa kayat ko ti agkid ako iti pamakawan kan ka. Oh. Aklo nagkadakkel unay tinagbitotakan ka. Ngamsapay ko mahta mapakawan na. Naamiris ko dagiti bidtot ko. Katsapay ko mataikan nak iti maikadwagon daway. Saan ka nagimula iti sakit tinakan? Isuat na laka napakaman ka. Maawatak, no apa asimurot ka iti sabali. Ket naragsak ta nagbabawi ka. Barang ipalubos ti hapo, amaurdos ti amin kada tayo. Ket makapagdidan natay manen asa nga pamilya. Ay namano, maragsakan ak unay para kan ka. Agayan ayat kayo gayaman kinimanang Cherry. Wala din ko. Nalaos nga ro diragsak ko. Kaputay inayat nakman. Kita man nga agpayso ti gasat anya. Kasla aksidente laang. Ti panagsabat yu idi. Ngam ita, da kayo matgayam ti agkagasat. Wala nga ro dading ko. Kat agkasar kayo nga rudan ah. Sikahamon.
Agsaga na kami pa'y Wan ka di manong. Saan ang maala ti inapura dayta? Apay, kaslada pa kariribukam unay, Dancer. Mariribo ka na ka talaga, Cherry. Diyak amuno niya ti ibagak. Apay ka di. Ibagam barang adda may tulong ko. Ay, agsubsubli ni nanang nitisidong mi. No pamakawan lang. Nalakang haitet. Gamnuti ko na nang agdiden na kami manan. Iso ti jak madesisyonan. Ha? Wen Jerry, kahit ko ang maunos ti amin kada kami asa nga pamilya. Iso kahit ko nga awatan mi manan. Gamno pang panunutak ti napalabas. Iso ti manglaplapad kanyak amang ibaga. Asilulukat ti ruangan ti balay para ken kuana. Dancer, no para kanya, tinapalabas kit napalabas. Ha? Tangay ko nam analaka ti mamakawan. Pakawanumon, tapno maurnos yun ti amin. Amok nga isumat lang ti kayat ti amayo ang mapasamak. Awatin nyo ti inayo, kat mga barwanan kayo manan. Punasam ti gura iti kaunggam, gaputa iso ti manglaplapad kan ka. Pamilya ti kapatgan, iso nga urnosin nyo ket ti amin, ita nga adda pa'y gundaway. Oh, agyaman ako unay kadagita pamagbagam, Cherry. Katikarik, iso ti aramidek, gaputa kayat ko ang maurnos ti amin, sakbay ngagkalay sata. Jenny, Dancer, sana na masapul nga gastos kayo pa para itipan nakawaya-wayak. Tatang? Daytoyin ti sumbat ti kararag tayo anak ko. Simu kunti talaga ang aramid iti na ipabaso kanyak. Isong ita, mawaya-wayaan ako na. Maragsakan na unay iti day tatang. Dayto yun ti kanito nga inururay mi. Wan, makarwara kon ket agdeden natay manen. Agyaman tayo ti Diyos, tata. Tapos sinumbatan na amin ang kararag tayo. Wan, itati umno agundaway apanang sungbat ti na marswa. Kadag iti amin akid daw ko. Iso dakkel unay ti panagyaman ko. Gaputa saan kay asim mo ko iti. Asaan anasungsungbatan ti dawat yo. Tatang. Tatang. Iso asapay la ko ma. Tamawatan nyo. Nga dati umno agundaway para iti amin. Tati na marswa. At dati talo asungbat na kadagitikid daw tayo. When, saan, wenno inton umno agundaway. Diyak may latawon ti kinaragsak ko, Cherry. Naragsak mo't unay, Dancer. Gaputa si katiintad din na marswang asawa. Dahito yung tinururay ko kung daw, Cherry. Ti pan nakawaya-waya ni tatang. Ti pan nagbabawi ni nanang. Ti pan nakabukal manan ti pamilyami. Ken ti pan ang rugik mutan amang bukal iti buko na pamilyata. Naimbag ti Diyos, Dancer. Ket gaputa na saya at kang anak. Impaay na amin akayat mo. Ken maysa, dayto yan ti bunga ti panagsakripisyo. Wen, Cherry, katagyaman ako, nay. Gaputa inawat na kasi pupuso. Nga uray na lidem tinagdaldalanak. Dayta ti pakakitaan, akabailam asarang ti amin adumteng abagyo itibiyang. Ket masigurado, nga agbalin kanto a responsable nga asawa. Ken maysa, dagita ti makuna apadas, wenno gasat itibiyang, iso amalasatan tayo, amalasatan ti amin.
Ado ti dumteng apanubok iti biyag, ngem babaan ti panagbalin anatibkar ken panagtalak iti namarswa. Malasatan tayo amin apakasubukan tayo. Papagayam, ditan tinagibusan ti serye tayo italawas anapauluan. Bunga ti sakripisyo. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyang. Isagsagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami itingkay panang tarabay.